Bayap sang norok mo video no kabang mai social media YouTube channel tei Facebook rok ni bisingtwi nugui mankana chini borok dophani borok kubuni dophani borok bai refugee bui rojak mani video no bayap sang sung o video ni bisingtwi no sung saibano chini borok dophano bui rohonani bagai kubuni dophani borok bunani samung nangjakya bayap sang sung o video ni bisingtwi no saibano nini dophani borok tamo party khlai tong tei tamo khlai tong abo metar khaya buni dophani borok nono bui rohonai no nung doctor phano khlai di nung MLA phano khlai di nono bongni mokolo khlai khe angke nono bui rohonai no bayap song sung saimano chini borok tabukni ei jorawa belai khe satok jagoi tongo tei belai khe buni dophani borok bai tolao sukluk jagoi tongo bayap song sung o satok jakmani tei o pitok jakmani tei buni dophani borok bai tola sukluk jak tongmani yakni sung bahike katiwi tongnai o kokna bo sung srai ke no saimano sung jotono thansa ma angnai tei chini dopha bai dopha hamjaklaina nangnai tei thansa kima tongnai tei bayap song chini dopha rok bahike yoksnai i kokna bo sung kaham keno saimano tei saboni bisingtwi sung yoksawi mannai o kokna bo sung kaham keno saimano phaidi bayap song bwskangni songmario chini bobagrano sung jitirewi chini Greater Tripraland daktino manthung nini ani imang daktino kubui ungthung tei bayap song chini bagai chini bubagra imang nukmani bini o imang bo success ungthung bayap song video no puilani hoite paithak jara naitama bagi belai ke hambai tei bayap song o video snamthani ani kunu chaya tongke nakaridi tei bayap song video no puilani hoite paithak jara naitama bagi belai ke hambai video no chajakhe like khaidi comment khaidi tei share khaidi tei bayap song bwskangni songmario norok sabono bodinai comment khaisadi hambai jotono no haino hai next video male phenai so bye.